Batuk ya kan. Ini kalau batuknya sudah berapa lama? Sudah 1 minggu yang lalu. Sudah 1 minggu yang lalu. Kalau boleh tahu cerita awal itu kronologinya awalnya seperti apa? Saya habis ajakan dokter sudah kecapean lalu batuk-batuk. Oh iya. Lalu apakah batuknya ini terus menerus? Iya dok, batuk-batuk. Berdarah? Berdahak. Warna darahnya apa? Kuning kental dok. Kuning kental. Dan apakah ada darah pada batuk itu? Tidak ada dok. Tidak ada. Baik. Untuk bapak itu untuk biasanya memperingan batuknya itu biasanya apa ya? Biasanya saya minum air hangat. Minum air hangat. Untuk biasanya batuknya terasa banget itu waktu Habis makan dok biasanya. Lalu biasanya ada keluhan lain selain batuk-batuk itu? Apa ada nyeri dada? Iya dok, dada saya terus panas. Dadanya terasa berat ya? Sebelumnya apakah pernah diobati? Belum pernah. Lalu apakah bapak ada riwayat hipertensi? Tidak ada. Tidak ada. Untuk diabetes? Tidak ada. Tidak ada. Untuk di keluarga apakah ada yang pernah menderita seperti ini juga? Anak saya sekarang lagi batuk. Apakah di keluarga ada mempunyai riwayat TB? Tidak ada. Tidak ada ya. Untuk di lingkungan di rumah itu kalau tahu rumahnya di komplek atau gimana? Di komplek. Di komplek. Untuk di kompleknya itu udaranya gimana? Apakah banyak debu atau Bersih sih dok, soalnya jarang ada kendaraan lewat. Oh bersih ya. Baik. Baik ya, setelah ini saya akan melakukan pemeriksaan fisik ya pada bapak. Bapak sebelah kanan nanti bisa duduk bisa berbaring di meja pemeriksaan. Nanti saya akan cuci tangan dan menggunakan sarung tangan terlebih dahulu ya Pak ya. Baik Pak, silakan. Baik, tadi selanjutnya saya akan melakukan pemeriksaan fisik. Tadi sudah dilakukan pemeriksaan TV ya Pak ya. Dari TV tadi keadaan umumnya baik di sini. Untuk kesadarannya kompos mentis. Lalu tadi untuk berat badannya 65 kg, tinggi badannya 160 ya Pak ya. Lalu untuk tekanan darah 140/80 tadi, untuk suhunya 38,5 derajat. Lalu untuk heart rate-nya 110 kali per menit, respirasi rate-nya 26 kali per menit, dan juga oksigennya CO2-nya tadi 92%. Baik. Selanjutnya saya akan melakukan pemeriksaan head itu atau pemeriksaan dari kepala sampai dengan kaki. Di sini untuk matanya saya melihat sini tidak ada anemis dan juga tidak ada dipterik ya Pak. Selanjutnya pada hidung di sini terdapat sekret dan juga tapi di sini tidak terdapat napas cuping hidung. Lalu untuk bibirnya di sini kering dan pucat ya Pak ya. Saya melihat di sini. Lalu untuk lehernya di sini tidak ada pembesaran pada kelenjar tiroid dan juga tidak ada pemeriksaan pada kelenjar getah bening. Selanjutnya saya akan melakukan pemeriksaan toraks. Di sini untuk toraks saya melihat antara dada kanan dan kiri normal, lalu simetris ya Pak ya, antara kanan dan kiri, dan juga tidak ada perubahan warna. Selanjutnya saya akan melakukan palpasi pada ini. Yang pertama saya akan menilai venitusnya ya, bisa 177. Baik, di sini untuk tadi getarannya yang kanan bawah itu lebih terasa kuat ya Pak daripada yang kirinya. Selanjutnya untuk ictus cordisnya juga di sini teraba untuk ictus cordisnya. Lalu untuk selanjutnya akan melakukan perkusi pada toraknya di sini. Baik, di sini untuk diperkusi suaranya sonor semua ya. Selanjutnya saya akan melakukan auskultasi. Baik, setelah diauskultasi, sini terdapat suara rongki basah kasar ya. Pada sebelah kanan tengah bawah di sini terdapat suara rongki. Selanjutnya saya akan melakukan pemeriksaan pada abdomen. Di sini saya melihat terlebih dahulu untuk abdomennya. Di sini tidak ada perubahan warna dan juga tidak ada. Sebentar Pak, saya turunkan sedikit ya. Baik, sini lihat pada abdomennya di sini tidak ada benjolan ya pada abdomennya. Lalu saya akan
melakukan auskultasi pada abdomen Bapak. Ya baik, di sini untuk saya mendengar ada suara peristatik ya Pak, itu 6 kali per menit. Lalu saya akan melakukan perkusi pada abdomen Bapak. Ya Pak, di sini normal karena suaranya dipani. Setelah itu saya akan melakukan palpasi ya Pak. Apakah ada yang ditekan Pak? Tidak ada ya Pak ya. Baik, di sini tidak ada pembesaran pada bagian juga pada abdomennya. Lalu selanjutnya saya akan pembesaran pada ekstremitasnya di sini pada tangan dan kaki. Di sini untuk panjangnya sama. Setelah itu di sini pada saat dipalpasi tidak ada krepitasi Pak ya pada ekstremitasnya. Baik Pak, selanjutnya saya akan membacakan pemeriksaan penunjang Pak ya. Baik, sekian Pak. Baik, di sini saya akan membacakan hasil dari pemeriksaan fototoraks. Yang pertama dilihat terlebih dahulu untuk markernya. Di sini ada R yaitu right atau diambil dari kanan. Kemudian untuk fotonya ini diambil dari posisi PA atau posterior anterior. Kemudian selanjutnya dilihat terlebih dahulu untuk identitasnya. Di sini ada nama, alamat, umur, dan tanggal pengambilan dan diambil oleh siapanya. Kemudian selanjutnya di sini untuk lapang fototoraksnya di sini baik karena mencakup seluruh lapang dada. Selanjutnya untuk dikatakan sah atau tidaknya dari fototoraks ini dapat dilihat dari kostanya. Jika dikatakan sah, yaitu kosta 9 sampai 10-nya terlihat. Baik, kita hitung terlebih dahulu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Baik, di sini terlihat seluruh kosta. Selanjutnya untuk pencahayaannya, di sini pencahayaan dari sinar X-nya cukup baik. Selanjutnya saya akan melihat terlebih dahulu untuk hilusnya. Di sini masih dalam batas normal. Selanjutnya untuk bentuk jantung juga masih dalam batas normal, yaitu seperti PIR. Selanjutnya kita akan menghitung core index dari jantung. Kemudian untuk T1-nya di sini diukur dan dibuat garis hayal pada tengah. Baik, untuk T1 di sini 3,5. Selanjutnya pada T2 diukur. Baik, di sini terdapat 4,5. Kemudian diukur garis toraks terluar. Baik, di sini ditemukan 26. Kemudian tadi T1 dan T2 dijumlahkan, yaitu 3,5 ditambah 4,5 yaitu 8/26. Kemudian dikali 100 yang hasilnya 31, yaitu termasuk normal karena normalnya kurang dari 50. Selanjutnya saya akan menghitung aortanya. Pada kiri diukur terlebih dahulu. Untuk kiri di sini ditemukan pada angka 2. Kemudian pada kiri, mohon maaf tadi pada kanan, kemudian pada kiri di sini ditemukan 2 juga pada aortanya. Baik, normalnya pada aorta yaitu pada ukuran 4. Baik, pemeriksaannya telah selesai.